Aduh, giliran mau makan, perut gua mules lagi, berak nih. Lu kenapa, Dis? Naik bener muka lu. Pengen berak gua nih. Aduh, Jadi sono berak, ntar berak di sini lagi lu. Iya, gua nitip ini dulu ya. Ya udah taruh aja di situ. Buset, apaan nih? Lu kentut, Riz? Iya, gua udah nggak tahan nih. Gila. Itu muka Arbi parah. Udah dulu ya. Buset. Mati lu. Mampus lu. Belum bener. Ah, capek gua. Bang Anjo, panggil tuh Sama siapa? sama yang maha kuasa, Eh buset, bocah dikata mau mati kali gua. sama bapaknya Bang Anjo. Ngapain? Nggak tahu, disuruh cuci genteng kali. Lah, cuci genteng. Yang bener lu. Bener bang. Awas lu ya kalau bohong. Sini lu. Nih, makanan nasi Boris. Lu jagain nih sampai orangnya datang. Tenang bang. Eh Nicholas, apa? Ikut gue yuk. Kemana? Gue nembak ibu-ibu warung nih. Nembak ibu-ibu warung? Iya nih, ntar videoin ya. Ya, tapi gue nggak bisa. Gue cuma mau makan di Boris. Dan videoin aja. Ah, enggak lah, ntar gue udah ngomelin lagi sama Bang Anjo. Udah deh, ntar malam gue ajakin main drakor-drakoran. Ah, yaudah deh. Lagi lapar nih. Tapi duit habis. Udah nggak punya duit lagi nih. Dih, ada kotak apaan nih? Kayaknya kotak makanan nih. Masih baru nih kayaknya nih. Ah, mau makan lah. Udah amat nih siapa kek. Mampir rumah, Bang. Aduh, kenyang gua. Ah, balik ah gua. Lah, kemana tuh bocah? Lah, nggak apa lah. Kemana masih ada. Gua lanjut main game dulu. Jo. Sini mari lu, Jo. Iyalah, kan gua tadi suruh jagain makanan sama lu. Oh iya. Makasih nih, Jo. Iya. Lu udah makan, Jo? Udah, barusan aja gua makan. Oh. Riz, gua cabut dulu ya. Mana lu? Berak gua, biasa nih kalau habis makan, berak. Oh yaudah deh. Makasih nih Jo ya. Wah, ini nggak salah nih. Bilangnya doang. Wah, kurang ajar si Anjo. Makanan gua dihabisin. Aduh. Wih, duit siapa nih ya? 200.000 lagi. Lumayan nih. Rezeki, rezeki. Siapa yang nelfon nih? Halo? Oh iya. Oh iya. Ih, mau duit 200.000. Hoki banget gua hari ini. Dari tadi hoki terus. Mana itu duit dia? Hapus gue, nggak jadi hoki gue. Nyari apaan lu, Riz? Lu Jo, nyari duit gue. Mana ya? Duit lu jatuh. Iya. Tapi kemana ya? Lah, itu duit siapa, Jo? Ini duit gua lah. Dari mana? Mau tau aja lu. Udah, gua mau ke kelurahan dulu. Bikin KTP. Oh iya, gua lupa mau nanyain makanan yang kemarin dia makan tuh. Ya, udah pergi lagi orangnya. Ngapain lu, Bang? Di kalung. Kalung siapa? Kalung bini gua katanya hilang. Hilang, Bang. Jatuh kali, Bang. Iya. Jatuh di mana emang? Ya, Riz, kalau gua tahu mau udah ketemu dari tadi, Riz. Nah, bisa jatuh gitu, Bang. Nggak tahu udah tuh bini gua. Lah emang kapan jatuhnya? Barusan. Oh, barusan, Bang. Itu kalungnya buat di tangan apa di leher, Bang? Lagi, Riz. Kalau di tangan mah gelang. Ini kalung. Berapa gram, Bang? Belinya di mana, Bang? Bini abang bintangnya apa, Bang? Wah, lu parah lu, Riz. Bawa lu banyak nanya lu. Tahu gua lagi nyari barang yang hilang. Lu malah banyak nanya. Beli. Sana. Bang, berapa karat, Bang? Suwe. Sana nggak pergi? Modal nggak? Apaan tuh? Modal apaan? Jualin kalung emas. Emas, kalung emas. Iya, ini si Anjo. Anjo minta jualin kalung emasnya tuh. Si Anjo. Sejak kapan dia punya kalung emas? Dih, nggak tahu gua. Dia cuma bilang mau jual kalung emas. Wah. Jangan-jangan, Jangan-jangan apa lu? jangan-jangan. Tahu, tahu. Gua mana lu? Tahu. Jah, cabut lagi. Mana tuh? Pulsanya udah masuk ya, Dek. Jadi totalnya 12.000. Ini bang duitnya. Kasih ya. Nih bang, orangnya nih bang. Saya juga nggak mau begitu. Apaan lu, Riz? Datang-datang nunjuk-nunjuk gua. Emang sengke lu ya, Jo, dari kemarin. Sengke apaan sih? Kagak bego lagi lu. Nih udah bang, ajar aja nih. Ini orangnya nih, pelakunya nih. Lah, pelaku apaan? Masih pura-pura bego lu. Tunggu, jangan berisik. Gua ada telepon. Ya. Oh gitu. Ya udah. Ya gitu. Ya sip. Kenapa bang? Jangan marah-marah aja lu, Riz. Jangan marah-marah gimana bang? Iya, ternyata kalungnya jatuh di kamar mandi kata bini gua. Barusan telepon. Lah, gimana sih bang? Ya udah. Emang jatuh di kamar mandi, mau diapain lagi? Ini sebenarnya ada apaan sih, Riz? Eh Jo, lu yang makan nasi gua kan yang kemarin, yang gua taruh di balai. Nasi yang mana? Nasi yang mana lagi? Itu yang kemarin gua titipin. Karena lu jagain, malah lu embat sama lu. Nasi apaan, Riz? Nasi yang di balai itu. Iya bang, yang di balai. Itu kan gua yang makan. Itu punya lo. Iya bang, punya gua bang. Lah, lu yang makan bang? Ya iyalah gua yang makan. Nasi yang mana sih, Riz? Gue bingung sama omongan lu. Udah deh, lupain deh masalah nasi deh. Nah, gua mau nanya sama lu nih. Yang kemarin, yang lu nemuin 200.000, yang semalam tuh, itu duit gue. Duit apaan lagi, Riz? Bukan, lu belaga bego lagi lu. Belaga bego gimana? Gue aja nggak ngerti duit apaan. Duit 200.000. Yang di sono ya? Iya bang, bener bang. Itu duit lo. Ya bukan duit gue sih bang. Kan gue boleh nemu nih bang. Duitnya gue masukin kantong gue bang. Jatuh lagi. Itu gua yang nemuin. Elah, lu lagi bang. Ya udah bang, mana sini duitnya bang? Enak aja lo, itu kan bukan duit lo. Aduh, Lagian udah habis. Gua belanjain beras sama yang lain-lain. Ya udah, gua mau pulang dulu. Mau ini gua. Aduh, Capek dah. Gue masih nggak ngerti. Lu ngomongin apaan dua? Jadi Jo, maafin gue Jo. Maafin kenapa? Gue tadi udah nuduh-nuduh lu. Nuduh apaan sih? Maaf ya, gue pergi dulu ya Jo.